Leḷḷaḷ taḷ kar Kūrjin 20 iiō ṃool ke. Eḷak itok juon kōto ebar joḷọk an Kūrjin. Jabdewōt juon kwōḷak lale ebar, eñṇe ebar itok ṃōkweḷọk. Ebar itok juon ḷañ ebar jej mour kōn tōmak. Amen. Jej jab mour kōn lo. Eutiej jān irooj raṇ ad ilo Ṃajeḷ. Eutiej jān president ṇe an Amerika. Eutiej jān kiiñ otemjej. Kain relationship eo Anij ekōṇaan. Amen. Bwe en ḷapḷọk ad epaake. Āinwōt juon jemed, jemed en ba, Abba, Jemed, letok. Feeling kein ad rej tōltōltak mour ko ad. Ak ṃool eo in, eban oktak. Hibru 11 jebta 6. Armej reban kabuñbūruon bwe eo ej itok ñan Anij, Baibōḷ ej ba, eṃṃan en tōmak kōn an Anij pād. Jete tōmak e Anij kōn Jetōb Kwōjarjar an ej pād ijin, en ba amen. An Anij letok lọmọọr. Jete tōmak en ba amen. Āinwōt an waḷọk ilo al in. Lọmọọr ejjeḷọk oṇāān. Ñan wōn? Ri jerata, ri ṃweiie. Leddik, ḷaddik, kōrā im ṃaan. Ri mālōtlōt, ri jajeḷọkjeṇ. Ejjeḷọk kilaaj in armej ej jenolọk jān lọmọọr in. Armej otemjej rej aikuj in bōk lọmọọr in an Anij kōn tōmak ilo Irooj Jisōs Kraist. Eḷaññe kwōnaaj jen kwōjarjar bwe kōnke Anij en kwōjarjar. Kōnke ijo ilañ ejjeḷọk lepijijin, ejjeḷọk jerọwiwi, enaaj deḷọñ ilo aelōñ in. Jemaroñ, kwōmaroñ, imaroñ etetal ilo iaḷ ko an Irooj. Amen. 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 Ej itok juon mālejjoñ, Jetōb Anij, jej eddekḷọk jaanjo. Jej eddekḷọk ilo mour in Christian ko ad. Tōmak in ej pedped ioon tōmak ke Anij eo ad ej pād im jouj in kōjeraaṃṃan ko an Anij. Tōmak ej pā eo ej bōk men in kōjeraaṃṃan ko an Anij ñan kōj. Eṃōj an Anij letok lọmọọr. Jete tōmak en ba amen. Ewi joñan ad tōmak Anij ilo jar? Wow, Irooj ear itok. Im ña iḷak ṇe kōnnaan in. 2 alen. Ejjab juon wōt alen. Jekōṇaan bwe en 2 alen. Bōlen kwaar bar experience. Ak eñin kōṇaan eo bwe en double wōj ñan kwe. Amen. Armej reḷak itok iuṃwin kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Kar juon iien eṃṃan. Juon iien ekōjeraaṃṃan. Kwōjeḷā, juon kōrā ke eḷḷaṃōjṃōj ijo, ak kōn an dik iien iba ñan en kabōḷ im ba, wōnṃaantak, eiiet ṃare kiiō. Kabōḷ eḷak wōnṃaantak iuṃwin kajoor an Anij. Im raar bōk kalliṃur. Eñin men eo ri kanaan Joel ej ba. Jete tōmak naan ko an Irooj en ba amen. Eḷap ta eo ej ba, ilo raan ko āliktata, raan kein me kōjeañ ej pād ie. Baibōḷ ej ba Anij enaaj lutōk an Jetōb Kwōjarjar ioon kanniōk otemjej. Jete kōṇaan en ba amen. Ejjañin jeṃḷọk kake. Ejjañin pād wōt ilo Bethel. Bethel ej ijo juon iaan armej rein an Anij, Jekob, ekar ioor jikin ukwe eo jān lañ. Im enjeḷ ro an Anij rej to tallōñ ie. Bwe en 2 alen an Jetōb pād ioṃ, ṃoktata, aikuj wōr juon ijjino eo. Men eo kein karuo, aikuj wōr juon transformation. Kwaikuj kōṃṃan oktak ilo mour ṇe aṃ. Ṃool ke ej in aṃ bar, ilo aṃ bar itaak, jijet bar pād itaak, ilo itaak, ilo bar roñtok bar eṃṃanḷọk. Jekōṇaan bwe jen ri anjọ, im ilo ṃool, Baibōḷ ej ba kōj ri anjọ. Amen. Ilo iien eo kwōj bōk Jisōs bwe en aṃ ri lọmọọr, kwe ri anjọ. Im kwe eḷapḷọk jān ri anjọ. Jabdewōt men eo tepil ej pepe ṇa mour ṇe aṃ. Ewōr anjọ ilo mour ṇe aṃ. Ñe ear waḷọk ñan eok ilo Peter, ijo kwaar lutōk oil in olive eo ṇa ioon juon dekā in Anij, bwe en kein ipin im kwaar barāinwōt kōṃṃane juon kalliṃur ñan e. Zechariah jebta 7, 2 eoon. Armej in tailor rekōn jilkinḷọk charger im rej kab ḷōṃaro ṃōttad ñan tempeḷ eo an Irooj. Ekajoor bōtata bwe ren jar bwe Irooj en kōjeraaṃṃan er. Jenesis 32 jebta, 22 ñan 23. Ijo Jekob ear oktak ippān enjeḷ in Irooj. Ej ba Jekob ekar jab kōṇaan kōtḷọk enjeḷ. Elōñ ej aikuj in, āinwōt Jekob. Ṃae iien kwōn kōjeraaṃṃan eō. Jete kōṇaan bwe Irooj en kōjeraaṃṃan eō? Ṃae iien kwōn kōjeraaṃṃan eō. I will let you go. Ṃae iien Irooj kwōn kōjeraaṃṃan eō, ña ij kōtḷọk eok. Ear eñin kōṇaan eo an Jekob. Im Anij ear kōjeraaṃṃan e. Ewōr Jeriko, āinwōt aer meḷeḷe. Ijo ri-Israel ro ṃoktata raar bōk e ilo aer deḷọñeḷọk Kenan land, ānen Kenan. Ej ijo rekar kōṃṃane juon men uriaer. Bōlen ewōr jijet lowaan ṃwiin im ba, ta eṇ rikaki eṇ ej ba? Ta eṇ ej kōnono kake? Kwōmaroñ in watōk eō uriaer, ak ij kōnono kōn men ko an Anij. Raar march. Raar al. Raar kōjañjañ. Ij tōmak ri-Jeriko raar ba, bōlen ewōr jidik jorrāān in kōḷmānḷọk iien ippān jar. Ak ilo raan eo kein kajiljino juon, Anij ekar bōktok juon anjọ. Jeriko, āinwōt lale ṃōk. Im Elijah ear ba ñan Elisha, eoon 4, kwōn pād wōt ijin ijabo eḷap, bwe Jeova ear jilkinḷọk eō ñan Jeriko. Im ear ba, āinwōt Jeova emour im āinwōt kwōj mour, ijāmin ilọk jān kwe. Āinwōt men eo in ekar pād ippān Jekob.